baš nam je lijepa. Hoćemo još praviti? Moramo se potruditi uvijek i iskoristiti ono što imam. Boži pravića! Evo ga, petak. I svakoj knjizi najljepši san, biti rado čitana iz dana u dan. Još jednom da mi je ljubite, nisam te sviće. Ma bravo! Christmas. Yeah. Duh Božića živi svima. Samo ga treba probuditi i pustiti da nas zabavlja. Provedite otkačeni Božić uz božićne filmove na Novoj TV. Najveća sreća. Не знаешь певать! Не знаешь певать! Pa ja sam samo spontan. Najveće bogatstvo. Ti ovdje imaš najviše karizme. I najljepši dar. Volim te! Je prijateljstvo. Božićna TV premijera. Šta čekate? Dobit ćeš ljubavi onoliko koliko daš. Ples malog pingvina. Danas u 16:30 na Novoj TV. Jeste čuli? Ludo, luđe, najluđe. Mama mi! Ovakva zabava događa se samo jednom godišnje, a za nju vam ne trebaju pozivnice, jer ulaz je slobodan. Samo recite da smo vas mi poslali. Ma nemoj. I najluđa noć može početi. Sve moguće. Uz najveće glazbene zvijezde i vaše najdraže pjesme. Budite dijelom najbolje novogodišnje fešte. Neću i gotovo. I godina nova 2014. U utorak od 22 sata na Novoj TV. Sreću u novoj godini pronađite s Novom u vašem novom Fiatu 500L. Dobro poznata lica i ove vas godine čekaju u ludoj novogodišnjoj noći. S bendom uživo i dobre volje sve do zore. A da volja bude još i bolja, osiguravaju Philips i Tehnomarket s još 22 sjajna razloga za veselje i s vrhunskim televizorima na kojima ćete i u novoj gledati novu. Dočekajte s nama i 2014. U sreći, zdravlju i blagostanju na Novoj TV. Uđite s Novom u novu nakon ponoći i ostanite na Novoj cijele noći. This looks fantastic. I didn't even know it could look like this. Ravno iz Ho Ho Hollywooda. Privode vas pred male ekrane. Awesome! Kad gre Ho Ho Hotaje spavati, jer sve loše stane. So, relax. Zabavite se uz naše Ho Ho Hodočasnike i njihove najbolje strane. It's brilliant on so many levels. I don't even know where to start. I tiho Ho Ho Ho. Koliko je moguće. Okay. Provedite blagdanske dane. Let it
You're here. Love you guys. Cheers. Merry Christmas.